Haino hai sangrong sal sanja jorao malkhung thutaimani bai thwikha khoroksa chakra mung Jibonlal Debbarma, patimung Sipahijola SP tangnok bwskango. Paithago sago dukhu manaino puila twlangjakha Bisramganj sakham nogo, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, srang sal sanja jorao musuk naitongnani bagwi nokni ongkhormani hwnwi. Abo hai joraono khungsa malkhung phaiwi thutai rwphaimani. Phiyaba abo hai patimungno nugwi patimung thaini kharwi thangmani a malkhung driver. Patimung Sipahijola Superintendent of Police tangnok bwskango. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. আমরা তো ঘটনা হয়েছে ওই তো কালকা গরু তুকাইতে গিয়া, ওইটা আমরা কাকা বাবা ওই তো চিসিমারি ওই তো এসপি ক্যাম্পের সামনে গিয়া, ওই তো গরু তো লইতে গিয়া এই সামনে গিয়া, ওখান ওই তো সন্ধ্যা টাইমে গাড়ি কি আমরা বাড়ি, কি গাড়ি আইয়া যে বাড়ি দিছে না দিছে, এটা তো আমরাও কইতাম পারি না, বাড়ি ঘরেও আমরাও আসলাম। পর দিয়া শুনি কো এরম এরম অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। এই পর্যন্ত আমরা শুনলাম। ওখান তো ইয়া ওই বিশ্রামগঞ্জ হাসপাতাল নেওয়ার পরে তারা কইছে, "এটা এখানে হইতো না" বা রেফার করে জিবিতে পাঠিয়ে দিছি। আর জিবিতে গিয়েই মারা গেছে। নাম? আমরা কাকার নাম হচ্ছে জীবনলাল দেববর্মা। শ্বশুরে আমার গরু বাছুর চাইতে গেছিল এসওপির সামনে। গাড়ি ধাক্কা দিয়া গেছে গা। আবার গাড়ি তো আর কোনো নাম্বার টাম্বার পাওয়া গেছে না। এই গাড়িটাকে আমি পাইতে চাই, নাম্বারটা। পুলিশে চাক আমার এইটা নষ্টপূরণটা আমি চাই, ভালো করে চাই, পুলিশ তদন্ত করুক, এটা আমি চাই। গাড়িটারে, শ্বশুরের নাম জীবনলাল দেববর্মা, এই জায়গার নাম SP office. Aboni yagulo srang sal horo Agartala GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani joraono thwikha Jibonlal Debbarma. Paithago sangrong salo postmortem paimani yagulo amang kwthwino nokni bororokni yago yapharwi rwjakha. Patimungno kitingwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha khakhammung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.